Malah amat ya selatan. Samperin dulu deh. Pagi-pagi udah bangun lu, Neng. Kan biasa juga ayah kalau bangun pagi terus, Be. Lu udah makan, Neng. Lagi masak, Be. Udah sholat subuh lu, Neng. Udah, Be. Ntar, Neng, kalau siang-siangan dikit, anterin biasa ya, Babe ke kebun. Iya, Be. Ya udah, Babe mau ke kebun dulu ya, Neng ya. Iya, Be. Ayah juga mau lanjut masak lagi. Siang-siangan dikit biasa anterin nasi ke kebun, ya Neng ya. Ya udah, assalamualaikum, Neng. Aduh, Bang, kita ngasih dulu ya, Bang, yuk. Capek lelah. Yuk. Yuk. Bang, sebelah sana nanamin apa, Bang? Singkong. Singkong. Ayah mau. Aduh, kagak bagus tuh di situ. Ayo, Bang, kita ngasuh di sini aja, Bang. Oh, kita ngadem. Iya, Bang. Aduh, capek banget ya, Bang, ya hari ini, Bang ya. Iya, Bang. Kita ngasuh dulu dah, sambil nunggu si Halimah bawa nasi buat kita makan, Bang. Si Halimah siapa, Bang? Itu anak ayah, Bang. Oh. Kayaknya ayah kesiangan nih ngantar nasi ke Babe. Takut Babe nungguin. Udah ya, Bang, kita lanjut lagi ya, Bang, macul. Ayo. Wah, gua dapat dengar di kampung sebelah ada gadis desa, Wak. Katanya sih anak Babe Kosim. Iya bener, Bang. Dia tuh suka lewat mari, Bang. Boleh tuh gua godain, Wak. Wah, anak sering lewat mari. Anaknya Babe Kosim. Yang bener tuh anak cakep, Bang. Aduh. Bang. Woi, Bang. Kenapa lu? Oh, kayaknya dia dong. Temen sih iya. Ikut paranin. Iya bener, Rono. Ayo deh, ya. Halo. Tuh, ayo. Mau kemana lu? Ayo. Kemana neng lu? Gua jegat nih, ayo gua jegat nih. Ayo lu, ayo mau kemana lu? Ayo, ayo. Be, tolong Be. Tolong. Be. Kemana, ayo? Ayo, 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 ayo. Tolong Be, tolong. Kayak ada minta tolong tuh. Hei, lu lepasin kagak tuh gadis? Siapa tuh anak? Siapa lu? Ikut campur urusan gua aja lu. Berani sama gua lu. Ayo paranin. Ayo udah. Udah bang, biar saya ngadepin bang. Udah lu ngadepin dah. Ini lu. Wah, wes. Sini lu. Kejahatan di mana-mana selalu ada. Brengsek lu. Terima kasih banyak ya Bang. Abang nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Neng. Cuma luka dikit doang. Ntar juga baik. Kalau abang boleh tahu, emang Neng tujuannya mau kemana? Mengantar nasi Bang buat makan siang Babe. Buah manggis dimakan burung gelatik, ada angsa makan semangka sama korma. Neng gadis cantik dari desa, siapa punya nama? Jalan-jalan ke Tanah Abang, jangan lupa beli buah delima. Kenalin Bang, nama saya Halimah. Emang Abang tujuannya mau kemana? Abang cuma mau mencari jati diri abang di sini, Neng. Abang mau lanjut jalan lagi ya, Neng. Udah Bang, juga buru-buru mau nganter nasi ke Babe. Kang, capek ya ngebun hari ini bang. Yang belah sono udah tanemin apa? Singkong. Singkong. Aduh lihat panen saya 15 ini gagal semua. Iya bang, kenapa bang? Kita udah nyampe di kebun Skosim. Iya. Lu tahu kan Juragan Tapur, Tahu bang. meritan kita buat apa? Oh iya bang. Sekarang kita berangkat. Ayo bang. Ayo. Hei, Kosim, Ada Bang Jalo sama Bang Limin, ada apa bang? lu tahu kan siapa gua di sini? Tahu bang. Gua utusan Juragan Tapur. Emang ada apa ya bang? Gua diperintahin suruh bayar utang lu sama juragan lu. Bilangin juragan bang, tahun ini saya panen gagal bang. Ah, alasan aja lu. Lu. Ampun bang. Kalau ditagih nggak pernah bisa bayar. Lu habisin, Min. Banyak omong lu. Bang, ampun, ampun bang. Enak-enak kan dia punya utang Bang, bayar. ampun bang. Ampun bang, ampun. Ampun. Lu Bayar nggak ini sekarang? juga. Ampun. Bakalan gua ampunin. Ampun. Habisin, Min. Kayak suara Babe tuh, Babe kayak disiksa. Be. Babe. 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 Tolong Babe. Ampun. Ampun ya. Lu belasin nggak tuh utang lu? Ampun. Lu habisin. Bayar nggak utang lu? Tolong. Be, tolong. Brengsek lu. Lu jangan berani-beraninya sama orang tua lu. Lu nggak tahu urusannya. Ya utang udah lama-lama dia. Janjinya besok-besok. Apa gua nggak panas? Udah, Min. Lu habisin dia. Habisin bang. Udah kemarin sore. Boleh lu balik. Nih, 200.000. Jawarannya. Babe nggak apa-apa, Be. Alhamdulillah. Ini bukannya Empu Halimah yang tadi mau nganter nasi ke Babe, bukan? Iya bang, B ini yang tadi nolongin ayah B. Oh, Halimah, ini dia yang sudah nolongin kita berdua. Terima kasih pemuda. Iya, Be, sama-sama. Ayo kita mampir ke rumah pemuda. Iya, Be. Abang, Oh, iya kok.